Labarik ida mate iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Médiku sira alega katak pasiente mate tanba vírus rabies. Iha kinta kalan Hospital Nasionál Guido Valadares simu pasiente na'in-rua ho naran Ricardo Valentino Lopes no Emílio Vicente, transferidu husi Hospital Referénsia Maliana. Iha sala emerjénsia, médiku sira tenta halo intervensaun, maibé la konsege salva pasiente Ricardo Lopes. Vítima antes ne'e hetan tata husi asu iha Maliana. Ita kazu rua horikalan. Primeiru joven ida ho 18 anos. Joven 18 anos mai horikalan ho sintomas klínikus suspeitu de kazu rabies. Tanba ninia manifestasaun klínika ne'e kejang-kejang, hidrofobia, signifika ita fó bee karik nia la hemu la di'ak, nia metin hela. I horikalan nia lakon vida. Nia mate duni, pasiente ida mane 18 ba 19 anos. Horikalan pasiente ne'e mate duni iha sala emerjénsia HNGV nian. Ida mane ne'e asu tata 3 meses atrás, 3 bulan yang lalu. Daudaun ne'e pasiente Emílio Vicente sei baixa iha pediatria tanba nia kondisaun grave. Pasiente feto ida pediatrik agora daudaun baixa hela iha PICU. Ne'ebé mak ho manifestasaun klínika ne'ebé hanesan de'it. Katak pasiente rua ne'e, ida feto ne'e asu tata 2 bulan yang lalu. Nafatin hanesan de'it iha Maliana hotu. Pasiente rua ne'e mai husi Maliana, asu tata yang ida 3 meses atrás, ida 2 meses atrás. Ho manifestasaun klínika ne'ebé hanesan. Katak estika an, isin manas, ho atu hemu bee karik metin hela. Agora sira dalan iis ne'e metin hela. Na'in-rua ne'e ho situasaun, kondisaun krítiku. Ida primeiru mate horikalan iha emerjénsia, ida kedua bebé pediatrik ho 7 anos, ho kondisaun ne'ebé grave. Rua ne'e ho suspeitu de rabies, foin suspeitu, tanba tuir istória, iha antesedentes de hetan mordedura, tata husi asu, i manifestasaun klínika ne'ebé maka típiku ho rabies nian. Teste ba, teste rasik ba pasiente na'in-rua halo ona, agora sira-nia sampel foti husi kaben, halo ona, haruka ona ba Laboratóriu Nasionál. Teste PCR test. Halo ona, ita hein nia rezultadu konfirmasaun sai mai. Pasiente Ricardo Valentino Lopes, ho idade 18, husi munisípiu Bobonaro, Oeleu. Pasiente Emílio Vicente, ho idade tinan 7, husi Maliana Vila. Antes ne'e Timor-Leste rejista ona ema na'in-haat ne'ebé mate tanba infetadu husi vírus rabies. Vítima mortál sira-ne'e mai husi Oekusi no Ermera. Santina de Jesus, Dilma Suzeti, GMN.